Ria tannun lan tangkarampuan bo'yo' kakendenan to masa. Kukua mangkasiamiki' untarima sorongan sepu' sia tadoan tole jomai to merrapu tallang. Paka-paka marassa siaki' ungkamase-masei te mai dura batang dikaleta. Anta masakke manda' tadundu, anta marendeng anta tongkonan allo totemo. Apa kikua tang la mataru talinga ia tang la li'pang parayanta angga mairi'. Belanna lalanganmo kikambio santung sangarara' tarik ko biriki bulawan pa'gantianan makaraengta. Dipatiroangki' tu inan la taneng patarru' katongkonanta sitetena te torroan indo' natambaimo Puang lan mai tangnga-tangngata sola nasang. Iamotu katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Rompon. Keluarga Ne' Rompon Buangin Makale, Bungin Makale Utara, tu rampo metanda mali' tu kaboro' lako Papa Madani. La tamaki' lantang 19, 19. Katongkonan kamarintinanna Nenek Hansel, Nenek Hansel Marreali Makale Utara, tu rampo metanda mali' lako Papa Madani, la tamaki' 19, 19. Katongkonan kamarintinanna Papa Romi, Papa Romi Mendetek Makale Utara, tu rampo metanda mali' lako Papa Madani, la tamaki' lantang 19, 19. Katongkonan kamarintinanna Joni Tando, Berau, Kalimantan Timur, tu rampo metanda mali' tu kaboro' lako Papa Madani, la tamaki' lantang 19, 19. Katongkonan kamarintinanna Mama Dedi, Mama Dedi Wandula Luwu Timur, tu rampo metanda mali' tuntun kaboro' lako Papa Madani, la tamaki' 19, 19. Katongkonan kamarintinanna Mama Jeni, Marreali Makale Utara, tu rampo metanda mali' tuntun kaboro' lako Papa Madani, la tamaki' 19, 19. Katongkonan kamarintinanna Mama Nora, Mama Nora Wandula Luwu Timur, tu rampo metanda mali' tuntun kaboro' lako Papa Madani, la tama dukaki' 19, 19. Katongkonan kamarintinanna Mama Hansel, Mama Hansel Bungin Makale Utara, tu rampo metanda mali' lako Papa Madani, la tamaki' 19, 19. Katongkonan kamarintinanna Mama Marcel, Mama Marcel Sillanan, tu rampo metanda mali' lako Mama Madani, la tamaki' 19, 19. Katongkonan kamarintinanna Mama Marcel Sillanan, tu rampo metanda mali' lako Mama Yolan, la tamaki' 14, 15. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Dian Karangan, tu rampo metanda mali' lako Ne' Ayu, la tamaki' 20. Katongkonan kamarintinanna almarhum Ne' Rina, almarhum Ne' Rina, Batu, Rante Dada, tu rampo tanda tasik kirara makamban untoding menangai puputang sipiadaran tutu la tamaki' banua. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Papa Ludi, Papa Ludi ba'tu Ne' Chandra, ba'tu Rante Dada, tu rampo metua la tamaki' banua. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Jiwi Tabang, tu rampo metanda mali' lako Papa Senja, la tamaki' lantang nomoro 3 sae lako 6. Katongkonan kamarintinanna Papa Jack Makale, tu rampo metanda mali' lako Mama Senja, la tamaki' nomoro 3 sae lako 6. Katongkonan kamarintinanna Papa Jack Makale, tu rampo metanda mali' lako Mama Dani, la tamaki' 19, 19. Katongkonan kamarintinanna Papa Jack Makale, tu rampo metanda mali' lako Mama Yolan, la tamaki' 14, 15. Katongkonan kamarintinanna Ne' Jack Pa'tengko, tu rampo metanda mali' lako Papa Dewi, la tamaki' lantang nomoro 7, nomoro 8. Katongkonan kamarintinanna Ne' Gisel, Ne' Gisel Buntu Tarongko, tu rampo metanda mali' tu'tun metua. La tamaki' lan 232. Katongkonan kamarintinanna Nene' Putri, Nene' Putri Buntu Tarongko, tu rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Papa Gisel, la tamaki' lan 232. Katongkonan kamarintinanna Papa Renata, Papua Biak, tu rampo metanda mali' lako Ne' Ayu, la tamaki' 232. Katongkonan kamarintinanna Papa Indri, Malino Goa, tu rampo metanda mali' lako Papa Gisel, la tamaki' 232. Katongkonan kamarintinanna Papa Marlin, Makassar, tu rampo metanda mali' lako Papa Gisel, la tamaki' 232. Katongkonan kamarintinanna Papa Nia, Buntu Tarongko, tu rampo metanda mali' lako Papa Gisel, la tamaki' 232. Katongkonan kamarintinanna Mailson Kaltim, tu rampo metanda mali' lako Papa Gisel, la tamaki' 232. Katongkonan kamarintinanna Papa Abid, Buntu Tarongko, tu rampo metanda mali' lako Papa Gisel, la tamaki' 232. Katongkonan kamarintinanna Ne' Revan, ba'tu Om Lomo, di Mekarombi, tu rampo metanda mali' lako Papa Nino, la tamaki' Orang Sangalla jauh-jauh deh. Oke, halo, Sangalla TV tetap oke. Papa Nepri, la tamaki' lan 960. Oke, bisa tuh berjabatan nih, ini bisa juga. Oh, oke, mantap. Weh, dapat lagi. Weh, silanan ini, weh. Katongkonan kamarintinanna Baje Batan. La'bo' Toraja Utara, tu rampo metanda mali' lako Papa Nepri, la tamaki' lan 990. Katongkonan kamarintinanna Ambe' Wilki Buntu, tu rampo metanda mali' lako Papa Nepri, la tamaki' lan 910. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Ne' Ludi Tatedong, tu rampo metanda mali' lako Mama De, Nedi, sola Ne' Nanda, la tama dukaki' banua. Katongkonan kamarintinanna keluarga Mama Nedi, Bara-Baraya Makassar, tu rampo metua, la tama dukaki' banua. Katongkonan kamarintinanna Bi sola adinna Posi, tu rampo metanda mali' lako Mama Yolan, la tamaki' 14, 15. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nene' Septi Alloan, tu rampo metanda mali' lako Ne' Ayu, la tamaki' lan 232. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Ne' Risto Dulang, tu rampo metanda mali' lako anak to mate, la tamaki' banua. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nene' Ayu Burake, tu rampo tanda tasik kirara makamban toding menangai buku tang sipeaderan tu'tun metua, la tamaki' banua. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Reilan Mendetek, tu rampo metanda mali' lako Papa Senja, la tamaki' lan 306. Katongkonan kamarintinanna keluarga Papa Reilan Mendetek, tu rampo metanda mali' lako Papa Senja, la tamaki' lan 306. Halo. Katongkonan kamarintinanna guru UPT SDN 8 Gandang Batu Patudu, tu rampo metanda mali' lako Mama Madani, la unniki inan VIP. Katongkonan kamarintinanna keluarga besar guru UPTN SDN 8 Gandang Batu Sillanan Patudu, tu rampo metanda mali' lako Mama Senja, la tamaki' VIP. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Dena, Damai Deri Toraja Utara, tu rampo metanda mali' lako Mama Yolan, la tamaki' lan 14, 15. Katongkonan kamarintinanna keluarga Pong Nopri Tabang, tu rampo metanda mali' lako Papa Senja, la tamaki' lantang nomoro tallu sae lako annan. Katongkonan kamarintinanna keluarga Papa Lola, Tatedong, tu rampo metanda mali' lako Ne' Nanda, la tamaki' banua. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Gia, Tambuli Gandang Batu, tu rampo metanda mali' lako Ne' Nanda, la tamaki' banua. Katongkonan kamarintinanna Nene' Kembar, Mebali, tu rampo metanda mali' lako Kembar, la tamaki' lantang 12, 13. Katongkonan kamarintinanna Kinaya Mebali, tu rampo metanda mali' lako Kembar, la tamaki' 12, 13. Katongkonan kamarintinanna Mama Resti Ge'tengan, tu rampo metanda mali' lako Papa Kembar, la tamaki' 12, 13. Katongkonan kamarintinanna Mama Gusti Ge'tengan, tu rampo metanda mali' lako Papa Kembar, la tamaki' 12, 13. Katongkonan kamarintinanna Natalina Mebali, tu rampo metanda mali' lako Papa Kembar, la tamaki' 12. Siap, Komandan. Oke, bosku, ya. Baru kuat, produksna. Apa ada tambah-tambah, ya? Oh, bosku dari Pardok. Pardok. Dari Tando-Tando. Oke. Itu mi. Itu ibarat lama itu. Parengnge' sumpe terkait ini hadir ya. Wah, ini itu parengnge' anu ya. Parengnge' tangan ya. Tunggu dulu. Katongkonan kamarintinanna keluarga besar UPTN SD 6 Kandang Batu Sillanan, Sillanan, tu rampo metanda mali' lako Mama Yolan, la tamaki' 14, 15. Katongkonan kamarintinanna Nene' Titin, Nene' Titin, parengnge' alloan marinding, tu rampo metanda mali' tutun kaboro' lako Mama Senja, la tamaki' lantang nomoro tallu sae lako annan. Katongkonan kamarintinanna Mama Dirga Sangalla, tu rampo metanda mali' lako Papa Dewi, la tamaki' lantang nomoro pitu sae lako annan. Katongkonan kamarintinanna keluarga Male mo sadua, lulu. Male mo pa. Katongkonan kamarintinanna Mama Iwan Sangalla, tu rampo metanda mali' lako Dewi, la tamaki' nomoro pitu sae lako karua. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Ira, Ne' Ira, Terminal Makale, tu rampo metanda mali' lako Papa Dewi, la tamaki' lantang nomoro pitu karua. Katongkonan kamarintinanna keluarga Papa Naya, Papa Naya Sangatta, Kalimantan Timur, tu rampo metanda mali' lako Papa Dewi, la tamaki' lantang nomoro pitu sola karua. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Gersa, Patengko, tu rampo metua, la tamaki' banua. Katongkonan kamarintinanna keluarga besar Ne' Ippo, Pasula, Rante Dada, tu rampo metua, la tama dukaki' banua. Katongkonan kamarintinanna Nene' Pino, Padang Iri, Rante Tayo, tu rampo Pino, la tamaki' lantang 19, 20. Katongkonan kamarintinanna keluarga besar PT Aroma Kopi Toraja Rantepao, tu rampo metanda mali' tutun kaboro' lako Papa Andra, la tamaki' lantang 17, 12. Katongkonan kamarintinanna keluarga Andika Manglo Barani, Kampung Baru Makale, tu rampo metanda mali' lako Papa Andra, la tamaki' lantang 16, 17. Katongkonan kamarintinanna Majelis Gereja Toraja Jemaat Kapa-Kapa, rampo metanda mali' tutun kaboro' lako Papa Senja sola Mama Senja, la unnai inan indete inan protokol. Iamoto tu sangarara'ta nalandi' randan dipudukki, nakikua sala sa'bui, tarampo bang mendete inan protokol, apa karoroi sola nasang, belanna to tang maupu'kan, iamoto kikua Tarampo bangmo tapakaloloi sola nasang, belanna to masindung karangan inayammi. Iamoto iate mai tang kessuru'ta, makalima'na sambo boko'ta ma'rupa bai, iake matinumi tasorongi lako pa'tondokan na nasampanni. Na iatu ma'rupa petua, iatu la tasitiroan, iamotu mama'na Senja. Hai, Sangalla TV. Hai. Hai. Hai, Upin. Hai, mantap. Den pamisa iamotu katongkonan kamarintinanna nene'na Quinsa Damai Pala'-pala' Lemo. Tu rampo metanda mali' tutun kaboro' lako Mama Nedi, la umpatarru' katongkonanna lan banua. Salama' marampa' lako kita mintu' massola nasang, Puang umpassakkeki'. Dari TV Sangalla, selalu sukses. Oke. Layan, Layan Kopi hari ini. Thank you. Mantap. Keren. Keluarga tu la umpasakka kalena tama lan te inan. Iamotu keluarga Ne' Alpa tama Teata. Keluarga Beri Limbong. Keluarga Ne' Udis Tanete. Keluarga Ne' Nura Kanuruan Supai Toraja Utara. Keluarga Nenek Kevin Haluku. Keluarga Papa Dian Ba'tan Kesu Toraja Utara. Keluarga Mama Yogi Buntu Paku Pemanukan. Keluarga Ne' Israel Batu Bai. Keluarga Papa Udin Botang. Keluarga Papa Liling Tonga. Na pasakka kalena na tama te lan te inan. Diparampo kaboro' lako keluarga. Diparampo lako keluarga, ditole lako keluarga kumua, iatu sere' ke denni male tabawa, tapasulei belanna la dipake lan to dapo'. Ditole lako mintu' keluarga, ke denni tu male mbawa sere', na modai pasulei saba' la dipake. Apalagi kayak gitu. Sulangi. Umba di? Umba di tu baje' lako? Baje'. Adek, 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 kacang. Kasih juga kacang ompit. Oke. Kacang. Berapa? Ayo. Oke. 15 dua. Ya. Oke, dipotong dua toh. Bagi-bagi bang, Mega. 45. 45 ya. Satu, dua, tiga. Oke, mantap. Keren. Oke, baik. Mantap. Mantap. Oke, baik. Iya, luar biasa. biasa. Luar biasa, Sangalla TV. Halo. Hai. Oke. Nah, satu, dua, tellu. Oke, bye. Mantap. Halo. Foto kan terus dulu berarti. Foto dulu, bosku. Ya, bisa pen dua pen. Tallun. Oke. Oke, makasih. Mantap, ya. Nanti saya lihat saudaramu di sini. Pintar dia botak, eh. Oke, guys. Tanya duka nama Iru toh. Malasunan lo le. Malipung dulu. Oke, guys. Minum kopi dulu. Iya. Setengah yang dulu, Rondo. Dulu nih. Iya. Baru ma'badong nanti. Badong, eh. Iya. Oh. Tahu badong tuh. Oh, impa' pisan. Pisan. Nah, kita lewat mereka nanti. Impa' pi dulu kalemu tu. Urus sama, kalau tak kena malam. Kita harus sampai anu, eh. Ngapain nampo? Kita pencu ya, pencu, eh. Pencu ya. 3 miliar. Oh, merah putih. Orang kau posulena. Hah? Oh, dia pertama televisi. Televisi kabur. Iya, iya. Oke. Ayo dulu. Ayo. Oke. Ayo. Hai. Oh, hai, pinter ya. Pinter tawa. Udah deh, udah deh, udah deh, udah deh. Kalau kosong baju itu namanya. Mantap, mantap. Selesai deh. Iya. Oke, ya. Anu ampai dia tua, he. Kukua tabe' lako kita mintu' massola nasang, siman lako kita angga mairi', tu rampo tongkon, untongkonni allo leko'na inde indo' tapakaboro'. Halo. La kisa'bu sanga madatunta lan te katongkonan allo totemo. Belanna unnai nasangmo inanna. Iamotu katongkonan kamarintinanna keluarga besar Kementerian Agama Tana Toraja Makale, tu rampo metanda mali' tuntun kaboro' lako Mama Senja, unnaimo inanna VIP. Katongkonan kamarintinanna Korwas Lintas Agama Kementerian Agama Tana Toraja Makale, tu rampo metanda mali' tuntun kaboro' lako Papa Senja, unnai inan VIP. Katongkonan kamarintinanna Persekutuan Umat Kristen Kementerian Agama Tana Toraja Makale, tu rampo metanda mali' lako Mama Senja, unnaimo inanna. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Alpa, Tane Teata, tu rampo metua, la tamaki' banua. Katongkonan kamarintinanna Beri Limbong, tu rampo metanda mali' lako Mama Nedi, la tamaki' banua. Katongkonan kamarintinanna keluarga banua. Katongkonan kamarintinanna Ne' Nura, Kanuruan Sopai Toraja Utara, tu rampo tongkonanta lan tongkonan Lombok To Manyampan. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nene' Kevin, Nene' Kevin Kaluku Salubarani, tu rampo metanda mali' lako Ne' Ayu, la tama kamarintinanna Papa Dian, Ba'tan Kesu' Toraja Utara, tu rampo metanda mali' lako Papa Kembar, tamaki' lantang 12 sae lako 13. Katongkonan kamarintinanna Mama Yogi, Mama Yogi Buntu Paku Pemanukan, tu rampo metanda mali' lako Papa Senja, tamaki' lantang nomoro 3 sae lako 6. Katongkonan kamarintinanna Ne' Israel Batu Bai, tu rampo metua la tamaki' banua. Katongkonan kamarintinanna Papa Udin, Papa Udin Jong Mai Botang, tu rampo metanda mali' lako Pong Nepri, la tamaki' lantang nomoro 9 sae lako 10. Katongkonan kamarintinanna Papa Liling Tonga, tu rampo metanda mali' lako anak to mate, la tamaki' banua. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Nene' Kapa, Pa Tengko, tu rampo metua, la tamaki' banua. Katongkonan kamarintinanna Papa Udin, Papa Udin Botang, tu rampo metanda mali' lako Papa Kenso, la tamaki' lantang nomoro 9 sola 10. Iamoto tu sangrara'ta nalambi' randan dipudukki. Den tu diralak tu keluarga Nenek Udis Tanete, tu rampo metua la tama banua. Iamoto tu sangarara' tanaman di randa dituduki, na dipasala-salai mani, tarampo bangun tapakaloni. Nakua itu keluarga, tongkonan kamarintinanni, lamungan kitima ma'bulo salam pare kekirang di mawat sangkesoan, na kesule kuni lako bangun banuanni, na mamasena mora Puang kaporong kamampata, la urrenden pela-pela penyakita kona ni Puang sala dan penyakita pangilinanga, yang salama, Puang pasakiti soranasa, ulingkanni pengaturan Pak. Oke.